Selfian Soei da Graça foti pozisaun Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál durante oras ida ho balu, substitui Merício Juvenal Lacara. Take over podér ne'e realiza iha sala reuniaun SECOMS, Palácio do Governo Dili, tersa-feira, loron 4 fulan Outubru tinan ne'e. Eta Mota, Programa Manager Plan International hateten, Plan International halo tarjetu ba munisípiu Aileu no Ainaro. Maibé iha tinan ne'e sira halo atividade ba tinan 10 no iha mós RAEOA, Baucau, Suai no Dili. Plan nia target area iha Aileu ho Ainaro. Tanba ne'e ami servisu ho labarik sira ne'ebá, maioria sira foti husi ne'ebá. Maibé iha tinan ida-ne'e ami iha mós, ami loke tanba agora iha tinan ida-ne'e tinan ba 10 ami halo atividade ida-ne'e. Maibé iha mós iha RAEOA, iha Baucau, iha Oekusi, RAEOA, Suai, ho be. Hanesan Plan nia misaun maka ida ita servisu ba direitu labarik nian, promove protesaun ba labarik, ho ami-nia metas katak ami luta ba mundu ne'ebé ba justu, ba igualdade labarik feto nian. Tan ne'e ami kontinua empodera sira, empodera sira iha área hotu-hotu. No tinan-tinan ami selebra loron internasionál ba labarik feto sira, ne'ebé mak monu iha 11 de outubro. Karik bele hatene ne'e foka liu tipu saida-saida nia asume kargu? Foka liu tipu saida-saida? Oh iya, kargu iha ne'e iha barak, iha tinan ne'e, 58 labarik ne'ebé mak foti pozisaun iha fatin hotu-hotu. Sin. Inklui mós iha prezidente nian. Iha ministra, prezidente, sekretáriu Estadu, iha mós NGO sira, ke foti nu'udar monitor sira ne'ebá. Jadi, iha 58 pozisaun ne'ebé mak sira foti. Perlu informa ne'e, hanesan parseria ba governu internasionál. Oke. Ami hanesan organizasaun ida ne'ebé mak matan ba labarik feto, ami empodera sira, no mós fó oportunidade ba sira. Iha loron internasionál ba labarik feto, ida-ne'e oportunidade ba sira para atu bele hatudu ba mundu katak labarik feto mós sira bele. Nia esplika Plan nia misaun servisu ba direitu labarik no protesaun labarik. Plan nia metas katak sira luta ba mundu ne'ebé justu ba igualdade ba labarik feto. Plan Internasionál sira empodera labarik sira iha área hotu, no tinan-tinan sira selebra loron internasionál ba labarik feto sira iha loron 11 fulan Outubru. Tinan ida-ne'e iha labarik 58 mak foti pozisaun iha fatin hotu-hotu, inklui mós iha Prezidente Repúblika, Ministra, Sekretáriu Estadu, no mós NGO balun foti nu'udar diretór sira iha ne'ebá. Reportajen Epifania de Carvalho, Júlia do Rego, Televizaun Timor Post.